Although Norway is not a part of the European Union, we are strong and equal partners in the European Economic Area, the EEA. As part of this arrangement, the EEA and Norway grants aim at stimulating cooperation with Estonia and the other EU countries that receive the grants, and also at boosting social and economic development. Europe, and especially our common northern region, has a vast intellectual power and capacity. To release its full potential, we need to create the best conditions for it and bring our university staff and students together. Cooperation is key, and cooperation is the connecting line of all the EEA and Norway grants programs. Our cooperation in the field of higher education contributes to the development of intercultural competencies, it stimulates dialogue, and it increases our tolerance for differences of opinion, convictions, and beliefs. International mobility as part of education and training can also improve students' career options and provide skills needed in the labor markets of the EU and the EEA. The EEA and Norway grants have provided an opportunity for the staff and students at the Estonian, Norwegian and Icelandic universities and colleges to exchange knowledge and expertise, experiences and training. Projekt hüüdnimega Digimon viidi läbi selleks, et luua rahvusvahelisel tasemel tööstuse digitaliseerimise kursus, mis oleks kasulik nii ettevõtjatele kui ka ülikoolidele ja seda praktiliselt. TalTech Viruma College selle projekti algatajana võttis endale appi siin kohal Norra Teadus- ja Tehnikaülikooli ning Norra keemiaettevõtte Profmov AS. Projekti meeskonna loomisel lähtuti vajadusest luua kursus, mis oleks piisavalt laiapõhjaline ja samas ka piisavalt sügav. Selleks koondati kokku inimesed erinevalt erialadel, pandi ühte meeskonda. Viruma koolis seisukohast ühe tähtsama mooduli keemia digitaliseerimise puhul on hea näide see, et me hoiame aega kokku, mudeldas näiteks poolset materjale digitaalselt. Projekti juures oli suurmeks väljakutseks luua kursus selliselt, et see oleks piisavalt raske meie magistrantidele ja doktorantidele, kuid samas ka mõistlikult läbitav ettevõtete töötajatele ja inimestele, kes on erialas kaugel. Lisaks kursuse loomisele oli siin projektis veel kolm tähtsat tulemust. Esiteks rahvusvaheline koostöö ja kontaktid, mis jäävad püsima. Teiseks uue kursuse standardi loomine nii kirjutamisel kui ka kajastamisel, millest paljud juba täna eeskuju on võtnud. Ja kolmandaks tööstuse ja akadeemia teineteisele lähemale toomine läbi praktiliste kursuse moodulite. Lapse osaluse ja parima huviga seotud mõistetest on hakatud rohkem rääkima, aga samas sisuline lapse kaasamine ja tema arvamuse arvestamine on spetsialistidel ikkagi üsna suureks väljakutseks. Ja nii me leidsimgi, et oleks vaja ühte head raamatut nendel teemadel. See raamat valmis Tallinna Ülikooli Siri uurimisrühma ja Oslo Metropolitan Ülikooli kolleegidega koostöös. Ja raamatu pealkirjaks sai Lastekaitse töö ja lapse osalusõigus, sest osalusõigus ongi selle raamatu keskmes, kuidas seda mõtestada ja lastekaitse töös tagada. Raamat on mõeldud laste ja peredega töötavatele praktikutele, aga ka üliõpilastele, poliitikakujundajatele ja teistele huvilistele. Ja miks mitte, võiksid ju seda raamatut lugeda lapsed ja nooredki. On väga oluline, et meie oma eesti keeles oleks sõnavara lapse osalusest rääkimiseks. Nii et selline uus, erialane raamat on suur väärtus. Raamat on ilmunud nii eesti, inglise kui norra keeles. See on veebis tasuta kätte saadav nii allalaadimiseks kui lugemiseks. Ja ma tõesti väga loodan, et see annab spetsialistidele julgust ja oskusi, kuidas oma töös lapse osalust tagada, sest osalus on lapsesõbraliku otsuse eeltingimus.
Meie projekt keskendub kaasava hariduse teemale. See on Tartu Ülikooli ja Tallinna Ülikooli ühisprojekt. Kaasava hariduse ekspertidena osalevad projektis Oslo Ülikooli ja Stavangeri Ülikooli teadlased. Projektil oli kaks peamist sihti. Esiteks, uurimisrühmade tugevdamine. Selle sihiga seonduvalt toetati projektist kaasava hariduse teemalist uurimistööd ja doktoritööde valmimist. Teiseks töötati välja mahukad täienduskoolitusprogrammid koolide ja lasteaedade meeskondadele. Täienduskoolituste baasilt töötati mõlemas ülikoolis välja ka kaasava hariduse magistriõppekavad. Eestis on kaasava hariduse idee seadusandluses alates 2010. Aastast, kuid põhjalikumalt oli kaasava hariduse tähendus ja selle rakendamise põhimõtted seni mõtestamata. Meie projektil on suur praktiline väärtus Eesti koolidele ja lasteaedadele ning õpetajakoolitusele. Tartu Ülikooli maailmakeelte ja kultuuride instituudi skandinavistika osakonnas saavad üliõpilased nii pea kui ka kõrval erialana õppida norra keelt ja kirjandust. Vaba- ja valikainetena saavad keele ja kultuuri kursustel osaleda kõikide erialade tudengid ja ka täiendusõppijad. Erinevate koostööpartnerite toel on instituudil välja kujunenud pikaajaline külalisõppejõudude võõrustamise traditsioon. See on loonud üliõpilastele väga vajaliku võimaluse õppida kultuuri ja keeli emakeelena kõnelejatelt. Alates 2020. Aasta jaanuarist tekis meil Euroopa majanduspiirkonna ja Norra kõrghariduse koostööprogrammi toel suurepärane võimalus võõrustada ka Norra keele ja kirjanduse külalislektori, kelleks sai Öivind Rangöi. Peaaegu 4 aastat kestnud projekti eesmärk oli parandada õppetöö ja õppekava kvaliteeti, luua uusi koostöövõrgustikke ning tutvustada ja populariseerida norra keelt ja kultuuri Eestis. Vähem oluline eesmärk polnud ka skandinaavia keelte ja kultuuride õppekavade tutvustamine potentsiaalsetele õppijatele Eesti koolides ja erinevate kultuuriürituste korraldamine. Projekti tulemuslikkuse indikaator oli, et norra keele ja kirjanduse lektori poolt loetud kursustel osaleb vähemalt 30 õppijat semestris ja selle tulemusnäitaja oleme me ületanud. Lisaks oleme me Öivindi näol saanud väga toreda ja pädeva kolleegi, kellega soovime kindlasti koostööd jätkata ka pärast projekti lõppemist. Nii Eestis kui Norras on aastatuhandeid kasvatatud lambaid ja tehtud nende villast tekstiile selleks, et paremini hakkama saada põhjamaises kliimas. Tänapäeval on Norras olemas suurepärane keskne villa kogumise ja sorteerimise süsteem, samal ajal kui Eestis see puudub ja seetõttu ei leia Eesti vill piisavat väärindamist. Küll aga on meil olemas Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemias Villa Labor. Kogemuste vahetamiseks ja probleemidele lahenduste leidmiseks viisime läbi Eesti-Norra koostööprojekti. Selle eesmärk oli uurida ja testida Eesti ja Norra erinevate lambatõugude villa ja sellest valmistatud tekstiilide omadusi. Projekti käigus töötasime välja tekstiilitudengitele mõeldud villa õppematerjalid. Projekti tulemused aitavad tõsta villa tootjate ja tarbijate teadlikkust kohaliku villa omadustest ja kasutusvõimalustest. Soov oli suurendada lambavilla eesmärgi pärast kasutamist tekstiilide valmistamisel. Projekti juhtpartner oli Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemia, teisteks partneriteks Eestis Tallinna Tehnikakõrgkool ja Muru Villavabrik, Norrast aga Kagu-Norra Ülikool ja Selby Villavabrik. Getin törf skepna sinna, en hjarta óguðlegra hart. Sá sem virkir land sitt mettast af brauði en sá sem sæk. Projekt ECPA algusaeg ulatub juba aastasse 2015, mil ma võtsin vastu väljakutse hakata Tallinna Tehnika Kõrgkoolis ettevõtlust ja turundust õpetama. Aineid ettevalmistades jõudsin ma peagi arusaamani, et väga keeruline on leida erinevaid reaalelulisi ettevõtete näidete põhiseid ülesandeid, mida tudengitega jagada. Oma kolleegidelt kuulsin, et neid ongi vähe ja ka nemad tunnevad neist puudust. Kui tekis võimalus EMP Norra kõrghariduse koostööprogrammist finantsvahendeid kaasata,
Kirjutasime koostöös Akureyri ülikooliga Islandilt projekti, mis sai 2020. aastal rahastust. Kahe aastaga lõime inglisekeelse töövihiku, kust leiab täna üle 40 erineva majandusvaldkonna kaasuse erinevatelt Eesti ja Islandi ettevõtetelt. See on veebist kõigile huvilistele kätte saada. Lisaks testisime kaasuseid koos üliõpilaste ja ettevõtetega kahe õppenädala raames nii Tallinnas kui Islandil ning tutvustasime projekti ka teiste ülikoolide õppejõududele. Nii partnerite, üliõpilaste kui ettevõtete sõnul rikastavad sellised projektid olulisel määral nii õppimist kui õpetamist. Loomeettevõtlus on üks olulisi majanduse alustalased, aga kuna valdkond on veel noor, siis on hädavajalik seda toetada. Seetõttu kutsusime ellu projekti Creative Industries Learning Module, kus ühtede parimate ekspertidega Norrast, Islandilt ja Eestist lõime Estonian Business School juhtimisel loomemajanduse ja loomeettevõtluse õpetamise tööriistakasti, mida kõik soovijad saavad ilma tasuta kasutada. Loodud tööriistakastist leiab kergesti jälgitav õpiku koos põhjaliku juhendmaterjaliga ning ka praktilised ja kaasahaarvad lisamaterjalid. Lisamaterjalideks on näiteks töölehed ja kaardid, õppevideod nii päris loomeettevõtete kui ka ekspertidega. Huvitavad õpikaasused ja taskuhäälingud. Kuna projekti elluviimine jäi COVID aega, siis on tööriistakastis ka eraldi osa, mis kajastab COVID-i mõju loomemajanduse valdkonnale. Loodud tööriistakast toetab õpetajaid, koolitajaid, aga ka alustavaid loomettevõtteid ning selleks, et neil veel kergem oleks, tegime ka kõigile kasutamiseks näidiskursuse. Loodud tööriistakasti koos kõigi lisamaterjalidega leiab aadressilt www.cci-toolbox.com. Our project is a two-year cooperation project between Tallinn University of Technology as coordinator and the Norwegian University of Life Sciences. The research groups involved in the project work with plants. Both group leaders, Professor Rogni and me, have broad experience in teaching at the university. As the group led by Professor Rogni is strong in bioinformatics, and our group has big experience in working with gene editing using CRISPR-Cas, we decided to create teaching material related to these cutting-edge technologies that are needed for almost all fields of life sciences. The teaching tools include material for lectures, for individual and group works, as well as hands-on training in the lab. The teaching tools were tested in two 10-day courses held in Norway last year and here in Tallinn this year. Around 30 students benefit from the courses. The project also included meetings to discuss how the material is being developed and to take the feedback of the students into account. All the material that has been created will be used in the near future to teach master and PhD students at both universities. Education plays a key role in ensuring social inclusion, fostering personal development, critical thinking, citizenship skills, and democratic attitudes and values. The higher education projects supported by the EEA and Norway grants will hopefully enrich the lives of many students for years to come and provide them with new opportunities. I hope that these examples that we have seen will also trigger new ideas, new projects and new collaborations between our universities and colleges in the future.